Assalamualaikum. Kita coba review berkaitan dengan apa ini ya, menu yang kesukaan. Ini dari cumi di resto daunnya Mas Warto yang ada di Gemolong. Stik cumi ya. Rasanya juga mantul ya. Ini pengusaha kuliner yang lama. Daun ini yang ada di Gemolong pindah-pindah tapi bertahan and eksis, terus menemukan jati diri. Enak mantul. Jadi ada komposisi wortel. Wortelnya sudah mateng tapi masih agak keras ya teksturnya, jadi agak atos-atos.
Good. Jadi steaknya standar, berkualitas ya, maksudnya standar untuk ukuran kita dan ukuran kantong juga. Jadi lumayan, tempatnya juga memadai untuk gathering. Ini berada di jalur luar ya, jadi buat gazebo kecil ya, dibuat sederhana konsep warung bambu. Gua mas. Baik, sementara begitu dulu. Terima kasih atensinya. Jadi masih bersama kami dalam info resto dan info kuliner. Assalamualaikum.